Hari ni aku nak bincang satu topik yang agak interesting lah untuk aku dan juga aku rasa aku perlu share untuk kefahaman korang semua lah. Berkaitan satu disease yang dipanggil sebagai Kawasaki disease. Ni betul memang nama dia Kawasaki disease, bukan motor Kawasaki ke apa benda ke, bukan. Ni memang nama disease dia Kawasaki disease. So, the first thing question, why I choose this topic? Because during this PKP a lot of society been thought that this disease, Kawasaki disease, been discovered due to COVID-19. So, aku rasa aku perlu memperbetulkan serba sedikit kefahaman yang agak tersilap dan memberikan some input kepada korang yang ingin mengetahui yang lebih lanjut apa itu sebenarnya Kawasaki disease. So, aku akan sharekan kepada korang ada 6 fakta menarik tentang Kawasaki disease. Fakta pertama, sebenarnya disease ini telah pun discovered oleh Dr. Tomisaku Kawasaki since January 1961. So, means that sebenarnya disease ini dah ada lama, dah ada kat dunia. Tapi, the second question yang akan timbul, adakah sebenarnya disease ni common dekat Malaysia? Jawapan dia tak. That's why lah agak kurang kita dengar pendedahan tentang Kawasaki disease. But, throughout my study courses, aku hanya pernah jumpa 3 orang patient je kot yang pernah been admitted into ward disebabkan Kawasaki disease. Okay, so kita tahulah sebenarnya disease ni bukanlah disebabkan COVID-19 baru wujudnya Kawasaki disease, tak. Sebenarnya dia telah pun ada lama dekat dunia ni. Okay, fakta kedua, macam mana disease ni boleh terjadi ataupun terbentuk? Okay, so untuk pengetahuan korang, kita punya body ada defense mechanism kita panggil sebagai immune system. Yang menjadi masalahnya, immune system ni dia detect kita punya blood vessel as a foreign body. So dia akan attack. Bila dia attack akan jadi inflammation. For example, contohlah kalau kita bergaduh dengan orang kita bergaduh bertumbuk semua mesti confirm berdarahan. Same goes like kita punya blood vessel lah, bila telah pun di-attack oleh immune system kita, dia akan undergo inflammation dan end up akan terjadilah rupture of blood vessel. So manifestation, patient akan adalah rashes dekat bahagian badan, mata, dekat dia punya bahagian palm, sole, semua akan ada rashes tersebut. Okay, fakta ketiga aku nak share kat korang, siapakah individu yang prone to get this disease? Untuk pengetahuan korang, sebenarnya disease ni akan attack dekat kanak-kanak yang berusia kurang daripada 5 tahun dan usually kanak-kanak tersebut merupakan kanak-kanak lelaki compared to girl. So maknanya lelaki prone to get Kawasaki disease sebab dia mungkin disebabkan faktor genetik. Fakta keempat, apa sebenarnya sign dan simptom yang akan dihasilkan oleh patient Kawasaki tersebut? First, ada fever. So untuk diagnostik Kawasaki disease, dia akan ada fever more than 5 days. Untuk sign pula, first, patient mesti akan presented dengan conjunctivitis, iaitu mata akan jadi merah-merah. Kedua, mulut dia mungkin ada strawberry tongue. Strawberry tongue tu macam mana strawberry tongue? Tak tahu? Nanti aku tunjukkan. Ting. Macam itulah strawberry tongue. Yang ketiga, dia akan ada red rashes. Red rashes maksudnya ada rashes lah dekat dia punya badan, dekat contoh dekat dia punya tapak tangan, dekat tapak kaki. Disebabkan macam tadi aku cerita, patologi dia disebabkan dia punya immune system attack blood vessel, lepas tu dia akan rupture. So patient menghasilkan sign seperti rashes lah. Seterusnya, patient juga akan presented dengan lymph node enlargement. Lymph node ni merupakan salah satu komponen yang terdapat di dalam sistem limfa ataupun lymphatic circulation. Function tidak sebagai defense mechanism, di mana dia akan kill all the pathogen, all the microorganism. Sebab itulah bila ada infection ataupun ada malignancy, dia mesti kita punya lymph node akan enlarge. So commonly untuk Kawasaki disease, lymph node yang akan membesar adalah cervical lymph node. Cervical refers to neck. So dia akan enlarge lah. So kalau kita palpate the patient, kita boleh rasa ada enlargement of the lymph node. Okay, next, dia juga boleh ada abdominal symptom. For example, patient boleh presented dengan diarrhea dan juga vomiting. Fakta kelima aku nak share kat korang, apa sebenarnya bentuk rawatan yang diberikan untuk patient-patient yang ada Kawasaki disease. First, doktor selalunya akan kasih immunoglobulin therapy. Means that patient akan diberikan antibody yang akan diintroduce into patient circulation in order to calm the immune system. Maksudnya bila dia kasih antibody dekat badan patient tu, so dia punya immune system tak adalah terlalu agresif nak attack dia punya blood vessel. So that akan reduce lah dia punya inflamasi dan juga rupture of the blood vessel. Nombor 2, doktor juga akan kasih close monitored aspirin therapy. Why I said close monitored? Sebab purposely sebenarnya aspirin therapy ni is not allowed to give to the patient, to the kanak-kanak, sebabkan dia prone to get Reye syndrome. Nak tahu Reye syndrome tu apa?
tu kita cerita lain lah. Okey. Sebenarnya aspirin ni bertindak sebagai cyclooxygenase inhibitor in order to prevent platelet aggregation. So tak adalah tendensi untuk berlakunya clotting of the blood in the blood vessel. So tak adalah infarction mana-mana elsewhere lah. So that's why untuk patient pediatric, dia boleh kasih aspirin, but close monitored aspirin terapi. Fakta terakhir sekali, fakta ke-6, aku nak cerita apa sebenarnya komplikasi yang akan dihadapi oleh pasien seandainya tidak diberikan rawatan. Mungkin pasien akan ada masalah dekat jantung disebabkan clotting terbentuk di dalam salur darah di kawasan jantung. Ini akan menyebabkan impaired blood flow to the myocardium. It lead to myocardial infarction, yang mana pasien ni akan presented dengan heart attack lah. So kalau pasien tak seek treatment, ada possibility untuk ada heart attack due to myocardial infarction. So end up, apa yang aku nak ceritakan kepada korang sebenarnya, Kawasaki disease ni bukanlah baru discovered recently, tapi dah lama pun kita jumpa since 1961. Dan second, apa yang aku nak sampaikan untuk parent ataupun saudara mara yang ada budak kanak-kanak kecil ataupun your son yang ada masalah seperti rashes, fever more than 5 days, ada vomiting, ada diarrhea, please do seek treatment at the hospital. Jangan ambil ringan sebab maybe benda ni boleh memberikan efek yang teruk kepada anak-anak kalian. So end up, from me, stay happy and healthy. Jumpa lain kali. Assalamualaikum.